Voglio, questa è una pubblicità, no? Che è pure simpatica, no? Anzi, è bella pure come idea, perché comunque io vado pazzo pure per pallone, no? Quindi mi piace. Però ogni volta che la vedo, no? Io mi domando perché? Cioè, quello che hai fatto la pubblicità, non si è chiesto, dice, fammi aprire un po'. Ma, ma vi faccio rimettere la pubblicità, guardate. Quando il mal di gola ti prende di mira, puoi vincerlo con un'arma appropriata, tanto un verde gola nebulizzatore. Oh, per amore di Dio, è bella la pubblicità, perché poi fa vedere che chi va allena o alla squadra, no? E manca a fare apposta, vogliono che aiuta a chiamare l'arbitro che ci ha portato soltanto un verde, fa un gol, allora capito, sono tutto contento. È bello, cioè, anzi, è bella. Però la cosa strana, no? Che, cioè, anzi, ma faccio proprio un fotogramma. Ma che ci fa l'allenatore con Bruzzone? Cioè, loro che io voglio una canna cosa, io voglio un giro, mica è quell'allenatore, perché ci ha portato Bruzzone? E non capisco, cioè, guardate, ci ha portato Bruzzone, boh. Per carità, è bella la pubblicità, però io guaglione, non ci fosse portato tanto un verde, fosse portato direttamente un manicomio, perché tu mi hai spiegato, tu che ti hai portato a football, insomma. Boh, non lo so, spiegate a me, basta che voi lo sapete, basta che voi facete l'allenatore, io non ho mai fatto l'allenatore. Poi,